Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel nangtum subscribe kang, Salong Bir Media pon subscribe ik lak tha don atum. Non bang lale yo. Ake hai Jinu Vlogs ahem chojun ok chodoni pu nelitum banghini SK Kramsa TV pen nanglitum ta chini tahai po, lasi non neli SK Kramsa TV an inghong dinglo, dak neli hem pen bar ikpo, lasi mo nanglitum dak kecheng pen kejut an ha nanglangdun thorno don atum de ho, lasi mo nanglitum aphan hadak Ong Jinu hem an nangpaklang vanpo. Non bang nangleng edat el yo Dongmukak lo, ma jo. Ong ake hai SK bang ke. Dak non. Chini lagi di nanglitum ta. Neli nangthan joipo de ho. Chinilo bo don atum. Lalo pa ke, Ong Jinu hem palepo mo hadak keleng along nanglitum aphan ako nangpaklang vanpo de ho. Yo, don atum, nangle ik elo, ake hai Jinu Vlog sar hem, amat lalo yo nelitum non kevang bang ke, Ong SK pensi kevang. Kardom, kardom, neli pensi kevang. Lalo amat pini bang ke chojun pu, Ong Jinu hem amat pini bang ke date bang ke than to. Pini a date bang ke English pen pulote January 28. Kalang ke Karbi pen pulote. Karbi pen pulote 28. Lake nangli si po. Lalo. Amat non bang arlo an mo dak, arlo an nelitum dampo mo dak nangpaklang vanpo nanglitum aphan. Lapen Ong Jinu aphan sitame, ake hai aphan sitame mo nanglitum aphan nangpaklang vanpo. Lahelo yo, Ong Jinu ahem bang ke. Ong Arnam, kosonlo? Christmas apke khotom lo. Sibar bek pa. Kosonlo Ong nangliphan? Ong pulo nangkehang ni mehai pulo. Oh, nelitum ke, dak ke Ong mehai atum restaurant open na. Lalo. Ba Christian Tron nang alun do kong. Alangli si Ong mehai pu, Ong mehai restaurant pu. Sponsor dun pu mo. Jo non bang ke, sa kejun angdeng lo ma sa junji pu nelitum ta lapu Terang Sahong pen. Nangli ta sa chepaklang na to. Oh, sa lang. Ta neli amo jun alo sa tu ta chest tunang. Oh, yes. Yes. Kosonlo jun mesen ma? Jun me. Ong tum tun thek di. Tun thek, dam thek. Choro lo. Choro do ne. Ta lo di non bang ke? Oh, tang lo. Amat non bang la kecho angdeng bang le non bang paklangdun na bo itum banghini ho. Oh. Ilitum paklangdun na. Kosonlo, kevang thangthe bo? Thangthe, thang paksa. Nangvek le to bo rider pina ke nang. Nangvek jan. Lapen pu akai bang nanglitum nangchini thai po. Jorson Bey. Sampik ju. Ini tang thang so lohan kiri han, han le. Moklangpong lahai ta kene lo bo. Saram thok adim lo tang hon jo. Mas non bang klem voi le jo, pangcheng voi lo. Hem long idam po. La bang ke jun ma Loksar. Loksar ni sar lo te la non komat ma susi pili ani India lo tum aphan thon dam po. Hala ong asar ni. Ong asar ni asar ni hu tum aphan thon dam po. Hala pili asar mo asar. Kecheng lang joni. Oh, kecheng lang. Long hong pen binong long hong. Along hong ta dia ha. Dia ta amut thek thek do. Saru pi akan par eprat. Akan par eprat. Nipun me et ke di sab ta. Labang ke ong atum arnam achardom iklo, lasi nanglitum ta lang-ik non de ho. Bangke, lahini bangke. Oh, dak epai nanti kita. Camera ko thai chepaduk tanglo di nangli ke. Paduk tangte, chepaduk bang ke. Pu-en lo chelon chitlo. Nangli men koson me chete ne tudel ho. Men ke Romon. Romon Teron pu yang tadi. Romon Ronghang la. Ronghang ma? Oh. Non ma Ronghang pu yang ke di kena. Non ma Ronghang pu yang ke di. Jinu Vlog along nangliphan nangthek nangthekdun long ulo. Nama chete ne dalo. Ahok. Ahok lo lagi. Nangli kevang ajirding ulo ma? Dak ke mane ajirding ulo. Dak kam cherapdun he. Nila chibidam lang de. Mane, dak ke don kaprek ta kali de mati Purial hem benak. Masi kacherapdun. Lalo ke di. Nanglitum chepaduk pi inglong to non nani la Jinu Vlog lang dundun di. La ke tam dun di ta. Atuna la sarpi ya la phi han kerap dun mate nanglitum ta dunlo mate di. Dam netum mane hem kim damlo. Cherap seroi lo kadokave la helo ke. Hai pona thekdun long mane lasi nangliphan ta nangtheklong longlo. Puya de, amat amen ba neli ning avedetlo na. Labang nangli pen aja theklong cheng la pini first time lo ban ning samlo. Kalang, chok thangthe. Kardom lo. Ke hai, Ejang Rider jo, reels kaselami pu, amat alangli abang ke. Reels selamlo jo, dak Ong Jinu hem, lalo athengno ke lalo don atum. Jo alangli chelonpik jo. Ingnek jin jin ya. Lapen nangpaklang thupo isi location nanglitum aphan. Jo, neli tovar si tin ko hala Ong Jinu ke acting ni ma padu la dai jo. Hem along masi ke acting ajo. Bong oi mil rang nu pu reels alangli ke acting neli ke kaprek atovar lo ke tin dam padu ke ladak jo. Hem along ajo view ma hedi lang mesen. Lalo. Lasi mo chojun along seta me nangtum aphan pu nangpaklang pon bompo. Non nelitum abang alomso jui dam lang pu jo. Lasi lapu video abang nanglangdun bom. Continue. Continue. Lilo, mane la non jo footage download bom jalo he. Mane ke editing ta dak masi edit nangpo. La camera pen abang la original file abang ke hedi. Mane download lo pute hedi. Mane hall pusi cheklang rong pu la. Mane dak angtong si mobile pen si, mane sob ta control nangpo. Mane laso clip direct post phithai heno. Oh, heno lo lage. Mo la phone along si angton monai lang po. Export along si a ghonta chopik te. Lasi nanglitum abang ke lasi like, nanglitum abang aja ke subscribe abang ke klemdun bek nangpo. Oh. Jo la he, camera de, lake, na tau ni chichini lagi jo. Lapu taklang, lapu taklang. Mo hala stand klang kle ja lake, video lang ke. Nang na ruru ne, ruru ne chichini ne jo. Oh. Lapu mati jo. Mone, mana stand theklongle de. Theklongle lo. La record ke bo-ong lagi jangan. Record ani. Da record po. Ma mo footage nangpipo ne. Lapu. Nang de. Non neli ke try di po. Oh, a footage la. Ini koson la, ong sar along theklongpo. Lapu, lapu le dam de. Da, oh. Escape pen dam. Da, ong bo. Klang po mana? Ini dam jai bo pulo dan ni. Klang po mana, klang po. Klang po bo, cemang dia do dia la bang. La, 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 party na, party na. La, rider la, la. La, rider betul ni ngam jong ada. La, rider jo. Ala ni da chipot ni jo. Ide, respect ithon le, bajar lapen pu sarang tam block setan lang da. Klang, klang, klang. La-an klang po ma ho. Klang po ne. Klang, klang, klang po. Klang po, klang po. Achar pen de. Lapen pu ta do jo akai ta. Lapen lapu akai ta dole nu lapen ajo agor fashion phone chingki pon lo bang jo. Lapen non bang neli ong akai aphan neli chingki pon lo. Ho. Subscribe back to. Subscribe back to. Paduk pi lang 1 ghonta explore lam do. 1 ghonta. My script det jo neli tok det lo. Amar si alangli bang mane malong album acting ko non alangli SK Kramsa la non nangtum aphan paklang ponpo. Komat la. Ya bo, Thalongvir Media bo la. Media. Konat arni ho. Lapli ho, bo. Teacher ji ho, konat ho. Ini kok. Komat la. Chok bo. Alangli acting thekpik di, laso ajoine nangtum like share bang klem back nangpo. Pini ko-an angdeng ma kehai ong Jinu le nangpathan ik nang alangli le. Angdeng ahoi bang ke pading oi-lo, kecho angdeng bang lo. Lalo lapen ong Longhong phak. Jon an lo. Jon thom. Jon thom. Jon thom mane jon phli lo he. Arnam aphak pen pen mane jon thom. Ladet pen ke ejon bang ke extra. Anpar ke kurusar bang ke komat lo. Kurusar bang ke neli komat. Oh, komat. Nangli hala kechengsi apart along theklong ta thekpo. Alam karju the. Kalang, kalang. Neta nangthekdun long mati. Amo ong SK. Spec. Mani spec neli chethon un det naman non bang ke jo. Ong Jinu atum hem lo la bang ke jo. Hem turning ya. Hem turning, lalo hem turning ya de, don't worry. Kalang, lapu alangli ta YouTuber lo, la, la. Nangli channel lapen nangli men. Kardom, neli men abang Waisong Bey, lasi neli YouTube abang ke Waisong Vlogs pusi dobo, lasi. Lasi nanglitum langdamnon, subscribe damnon. Lalo, kardom de, lasi non ke hem turning angsong ardu suna. Ata. Non abang ke kecho along nangpaklang pon pu don atum ke nanglitum aphan. Chupo pulo jo, mo lake han nanghekwai lo. Pu abang ke ongji nu lo jo. Jo, SK ok chuche, ok chuche pu mat ok sivan pu de. Ok chuche, ok chuche. Phak ok chuche pu ba. Phak ok chuche. Ok chuche, ok chuche si ok vanpilo. Ok chuche ma ok si vanpilo. Lapen labang ke boiler lo ne. Bo ok lo ne. Lalo. Bo ok pen boiler lo, bo ok lo lapen. Lapen labang ke neli vanlo, lapen lapu alangli abang ke Romon chuvoi lo. Kechopo pulo jo. Ata, okay, okay. Hek lap jat lap lo, mas non mai kechopo jo. Pu alangli ta kechopo. Oke, kekor lok le jo. Pale mo palo. Bo klang pon kru ja. To korthai, ok athan korthai, than lo. Ok athan jo. Oh, dam sai le. Jo, pini ongji nu hem arleng kachetong an jirpo an lo dak kedo-an ke. Don throk kapachetong pen arleng ke-ong lo don atum. Jo, chelang mechit lo don throk pachetong pen ke. Jumhek pu ta pu un-elo. Dopik pu ta pu un-elo. Medium lo, pa-an chokchit lo don atum jo, chelang mechit lo. Lasi nangliphan ta choro lo, Waisong Vlog ta. Waisong Vlog aphan ta. Ta, kan choro lo sir, kardom, kardom. Woi, kor lok. Hello. Non stop lo kor. Oh, la, la, la. Sar, sar lo, kita kebat lo, ya. La, la. Neli vanlo lapen labang kecho evan, lapen la kedeng evan, jo sop ta lason saide le jo, pu alangli sitame son lo. Sop ta angton lason saide le jo. Kecho van kedeng evan lo. Jo, ongji nu han kehor dun. Chepaduk pik lo alangli ta ahem ma. Hok lake. Lain do te han serong ta pu asla. Han serong van le. Han thor do, an pirthe. Pangvui lap lake. Non la kehai Romon. Chumesen bo. Yo. Okay, chulok ni. Langni bo. Langni tema. Ahok lo, ahok lo. Non ba chotang et, jat et pen non ba jo. Ongji nu ya ba kove lo jo. Nang keron, kove si si ron krai lo kadokave aphan ta. Amal si neli ta chepon lo la. Le, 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 so kove. Video abang ke la ali la de ho do. Le, so kove, video lang mesen te like, share, comment. Pitu nanglitum. Langno dak tak like. Langno dak tak like dak. Like, share, subscribe, back no tiphan. Lapu ong arnam, ong sar arnam aphan ta subscribe back to. Anta nephan le ong channel dei. Kali ne ne la. Second position apa dun nangpo neliphan. Kardom. Kardom puthang. Kardom. Kardom. Tenang ong lo bo. Ni SK puno. Ni sikhor. Kardom. Kardom, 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 kardom. Kijut lo kardom, kangjar lok lo jong ke.